La libro de poezio. Griloj. Poeto admonas al si kaj la aliaj, ke oni devas ĝui tempon, sed ne ekscese. Griloj ĉirpas en la halo, jar tuj iros al la fino. Se ni ne la tempon kaptas, ĵetos ĝojon ni al ŝlimo. Sed ni ne ĝuadas troe, ni laŭ devo agu bone, kaj distriĝi kaj labori bakas homon ja bontone. Griloj krias en la domo, jar forpasos senrevene. Se ni ne la tempon tenas, ni ne povas ĝui plene. Sed ni ne ekscese gajas, ni laŭ devo agu bele, kaj distriĝi kaj labori puŝas vian vivon vele. Griloj zumas ĉe la pordo, tuj al fino iros jaro, se ni ne retenus tagojn, ni ne vivus en nektaro. Sed ni ne ekstreme ĝojas, agu ni laŭ dev prefere, kaj distriĝi kaj labori vin ĝojigas feliĉcele. 诗经·唐风·蟋蟀。蟋蟀在堂，岁欲其暮。今我不乐，日月其除。无以大康，直思其居。好乐无荒，良事蒄蒄。蟋蟀在堂，岁欲其事。今我不乐，日月其迈。无以大康，直思其外。好乐无荒，良事休休。蟋蟀在堂，逸居其休。今我不乐，日月其涛。无以大康，直思其忧。好乐无荒，良事休休。